Arst'asiñäni. Sí. Arst'awiñäni. Aka utar purt'anta, este, aymar arut arst'asiñän sasin. Este, nayax mä llakimpiki uta, kunatixa, yuqaxaw chhaqtawi, utat chhaqtaniwayi, aka 30 de enero ukhatpacha, jichhürkama, 12 uruxiwa, ina chhaqatakïxiwa, uka, yuqaxa, aka, Adrián sataw uka, jupaxa, este, chhaqapinïn aka octubre phaxsin, aka pasir maran, uka maymar sañän, anti ukan chhaqapinïn, ukat uñstarakiw llätunk urut, ukat ukan jiskhipt kawkinktas sas, ukat aka San Gabriel barrio, uka qhipa axta, uksan, este, uksan mä umat jaqiw irpanitut, khä inachat aka, este, Kiswara, San Marcos uka inachat. Ukat ukan utjapxatät semana, ukat uka umt'askham mä ch'usa utanak utji jallkham. Jichha ukat, uka parientenakapam, uka jilanakapam jutapxiw thaqhir, uka ut uñjaniñapiniñän. Janiw amuyxit siw uka waynax, janiw kawkhax, janiw amuyxt, ukhamaki. Ukat jichhax chhaqtaniwätañ, ukat q'al thaqsupxta uka umat grupo Tamanaka, hasta morguero khithapxit ukanaksa uñjan, ni policías ni kun callen jaqusispas, janiraki yatiyxapxitut, uka Félix yatiraki, yaqha policianaka yatiraki. Janipiniw yatisxiti, inakipiniw ukham muyusipxi, kawkni khitir kamstañ, ukhamaki. Ukat jichhax, ukarurakiw kutpach sapxiya. Ya, qawqha marinis yuqamaxa? 19 maraniwa. Ya. Q'axu waynawa, colegio sarañpänwa. Ukat janirakiw mäkit, estiwa, tratamiento sistan, jall ukhamankaskiwa aka neurologian, Hospital Nortena. Ukan tabletampi uma sarnaqañpawa, ikiñpawa. Ya. Jichha kunjamaki sarnaqpach, jani wali llakitäptay, ukat jichha. Ukanka, ukaruraki jutpach sapxtay, ukat jichha. Achikt'asirista aka vecinonakaru, aka nayax jutta aka Distrito 2, Puchuqullu Bajo, uka aynachan, ukan qamapxta. Ukatay mistaniwayxatana. Uka aynachatpï ukham irpanitpacha, ukaruy jutaspax las 7 arumakixay, mä akatjama chhaqtaniwaychitañax, uka 30-nx, utan llawkatatäkiskiriw aburrisismachikiw, ukham jilanakapakiw jan mistuyañ muniti, ukham tratamientonkaskipan, ukat jichha. A ver, jilata Aurelio, markachirinakar mayt'awayañäni, kunjam mistapt'atas, kunjamasa yuqamaxa, a ver, jichhax kawkharus yatiyanipxirista, khitinakas uñjapxaspa jupanaka. Ahora en castellano quisiera decir a los hermanos vecinos de Complemento Villa Adela, había habido una urbanización Jardín, después Amig Chaco, Cosmos 79, y más abajo no sé qué zonas serán, todos Cosmos, que hasta Estadio Cosmos, ¿no? Hasta por ahí. Pueden, por favor, de repente por ahí hay gente que está tomando ahí, es un joven con vestimenta de puro negro, no lleva gorra, nada, por veces se desmaya, así, entonces puede estar por ahí, este, tomando con esa gente, de repente puede salir, o algún junta de vecino, ellos tienen registro en cada zona, donde vive un hombre así, en una casa sola, y trae jóvenes así, y toma cada vez así. Por favor, eso nomás quisiera rogar al vecindario de estos, de la ciudad del Alto, ¿no? Eso sería. Jay ukhama, walik jilata, ¿no? Ya está, wayna chhaqata, yuqapaw chhaqata, siyampi, jumanakas uñjapxa, ya está, ch'iyarat ist'ataw si jupaxa, jilat kullkan. A ver, janit jakhuwinaka utjam celular tuqir jawst'anipxañapataki, ya está, naya yuqam uñjasta, akhankaskiwa, sasina. A ver, aknir jakhunakar jawsant'apxam, jilata, no. Celular. Ya, pä celular, a ver. 77 77 87 99. 77 77 87 99. Jay ukar jawsant'apxarakim yaqhaxa. 681 79 356. 68 17 93, ukaxa 56, jay ukarakiw. Alba Apaza, jayparu jawst'apxäta. Akankaskiw na uñjasta sin. Waliki jilata, askinaki, ya está, mä qawqhanta uñstxaniw, a ver, thaqhakiñäni jilata. Waliki? Walik, por favor. Walik. Sí, yaqha uru, yaqhanakat parlt'arakiñäni. Ya, waliki, jay ukhamata jilatas purt'ani, jilata Aurelio, jupawa yasta yuqa chhaqayasirikitan. Utan mistawayxatan si kullakanansi. Y eso es preocupante también, y sobre todo el tratamiento que tienen que cumplir este joven, ¿no? Si usted lo ha visto también por ahí en ese grupo, como decía también el padre afligido, pues dé cualquier información a los números que ya le hemos dado a conocer. Posiblemente usted lo haya visto por esta urbanización de acá de Villa Adela, Amischaco, ¿no? Y Complemento Primavera, decía, ¿no? Si tiene alguna referencia, por favor, llame a esos números y de repente también esperemos que no llegue a consecuencias graves también, hermano Freddy. No, jay ukhamaw. Sarant'awayañäni kullakanansi, pachakixiwa. Como todo principio tiene su final, nos reencontramos el día de mañana a partir de las 16 horas. Muy buenas tardes. Permiso.